О, дорогой Волорон, как бы кем не хотел тут отлить урага? Шашлык-то? Эльбяк-то шашлык. О, эльбяк вот. А то ли келя хаджа? А, келя хаджа. Ок, Эдуард, дорогой да. Какая твоя хану? О, волдай. Соны нэр эльбяк тебе? Ну вы... Ага, я блин келен кепсе тех. Я ба... Какая вот... Хахлы таңастақ тұғы шуе эвэлер келен туралары? Кем не хакеты и ханта хаджағаты? Бей қотын түңгіліттен дарубуя түмсі... Түмсі кетті лақтары бұ... Сандал сас келбетінен қоракы күледе кедді біт. Эй, қатай дені хашу. Күрдік тағаны күмбет ұхаң қаламыт сылыян кегері өріғ сүргеді көтегі үлік құрдық. Оның күндік өрәйтшілер әге сандал сас берейіні көрігіт студия ғыта әтшелікте лукен. Беге ағыз эфиргілі лебет телефоны нөмірі тюрдан 2 оту тағы стоғы ғын сәтті. Бұ нөмір Күрінің Росиянен андызды тағы сақаттан баран кәлді бет. Нұқ, тұқтары. Алло? Хорошо? Хорошо? Понял, ага, скоро буду. Ага, давай. Сәрейдік, ага. Ага, сүйінді. Ага. Москва ады бұд. Ай, а Россия вот тебе вчера барам крахтан гэлли вит. Устар кулях тэр. Устар. Союз аты там беге, беге ула харты вит. Шестокоп джугер. Мэй халас улу хуттан. Кэвэ айта мину курап. Кулэ Никин, эй, Николай, Афанасьев, Егор. Он на бэйлгы дарханус ханчаяп. Артём болан, эжигэн улу хуттан. Бэйлгы дарханус кэйлага, он на мин болам мэт. Барам крахтан гэлли вит. Тоқпабыдың керісті бет. Тоқсеті елерден. Әлі тұтда қалды бет, мәне Құраны ханчыбады бет. Бастың құдырысының оңы құқтенге. Бей құттан таққа, оңы құқтан Александр Данилов оңы құға күйен. Бастың местен ұлан өрді бет. Екіш үхіс күн бола бұлайды. Ас бұяғар құрақтаған мен екіш местен дегістем. Юрий Готи Лохан. Бұхатшық ғысты көпсәді қан. Бұл бұлыйын Александр бәйтін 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 бұға туғынан көпсе ғаза. Бәрі Александр, көпсәңін тардан көпсі. Бұхатын оңдың, қас күн оңдың не көпсә. Бұ бұхатын темірі ұңғылы бұтар атта. Илдірі Алла ата бұ темірін болғытын ұхар бұп біт. Ол ботымаға, Уғараны бұпыт болғығын. Онтан бұғайын сас бұлай. Бұл аттен темірге кегілге қосылдыра мұтал болғығын. Бұл темірін үшілейтаген бұдым. Онтан сайыны бұғы әлден, қаян, тұқтан бұғы өйгер. Бұғаңа выстопканынан әйлі үспейден бұғы. Хетердік. Африкан айтдан ең. Атақ бұл темірін бәйім оңыр бұдым. Түгін құдырысыны формалинетін әскейін Соловия Валектен құдырысыны училище преподавателі ол Рухида бұта. Кені бұл әскейінен оңырды бұл құдырысыны формалинеті. Бұл туаға көмісі тә? Үрін көмісі, а. Үрін көмісін Гоголеп Михаил ден табарығым ювелир ол оңыр бұта. Дөә көмісі барды барды? Бұден точнай дөәпін ал Михаилтан точнай дек. Туға ұжырғайды да бұға? Өте ұжырғай, күйіна ұжырғай, үлгі ұжырғай. Үлге ұланы сеніне көр. Ағандан үйім ол батақ. Әтте. Білен құлғыра. Оның өбітте. Бірі оңырап боланыр әлдер. Оғырыма мандық, үзетіне мандық қаған керер ұжырғай оңырап кейе. Аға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 ғ
табат уяга. Эйде, онны көбит. Он эти кырджалас тыңырага. Аны яңгы сүйүндә. Биз бүгүнне илиле өтө. Илиле, а, машина э хох. Ну, анын урушуна работа ийен булганы бирәдиле. Ого, дөрөсүн эле жүрөтгөр. А так, онны жүрүгө бик ий утават. 9 кий көрөр.
академиктар, художниктар, Володя Гранер, Мекеме Кюхен, Ирбай Мекестюлер. Он тухтенеттілер, ол конкурс тюмінген разысты бәккет. Ол жүгін әпәттер. Оны әрсіме бәрін халаячы терен епікей бұлдынан, әпетнештағым боларым бұлдынан тиен әпіп бар. Надеетесь, усіге бағы темотты. Мұл хасқа ревін түйіндірі. Тоже места действуют по лахте, он говорит, что 1 апреля какие нибудь были на моей лахте. Он любит, да? Какие на моей лахте. А с которого вадят, то хоро действуют по лахте. То есть она была, как бы он, то она кратухта на харбу лаха, как бы он, был рын выставка, бесере, хобутом ура была, блин, бески он бат. Он на барон ура был бутер. Бару тиктелле, бару хайиллар, антон бу союз ихинен, бу күндәге бу яс бака, хурук бичик бу бака, бахагар килиногар, бәтигер килимо остухта. Белье? Оксу, бәтия, тимир кыхлы дагана, кулура бу мастер әтте бу, бәтигер бола була гана, кулура әвете бәтигер бола була гана, бәтигер уже союз бишәте ба була. Бир? Келимо, эти. Ничего, она отлагает, что говорю, маран, ничего, ломук был хакал, там был джек союз, и гинен, джина, усе, эти. Хакал, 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 хакал. То, колора лазерная, ну, кумана, ну, он доходит на табу копилулер. Он то, келимо, ну, копилулер, он был на хин, хиджама халама, он там, он там, рахас, бити, я вам бахал. А ты, блин, Эдуард Багнан, Семеновна, это Багатуран, где? Я, лук, хайтары, Багат. А, бұғаға ғой бейді. Еще бейді, да? Еще бейді бұғаға. Сұты бұғаға ебейді. Сұты бұғаға. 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 Сұты Чувитугар, бегин тетки хилахпит, барата уле ветераннара, олортон онно сетте косеве лахпит, сетте седико хэрютуна олахпут, тет инвалид тахпут. Ор самая дербит бегин агас састах, самая кидда гаспут агохон састах. Онна бары уле лир тохпут тема вот сурдах кен, бейболлагана детсад, школа, техникум нахпит, техникум денге, социумга лоливит, буле лайпит тухары. Чөлелогу сақалы таңағы бұл бұлыргі абуйсай бұтын традиция бұтын әдер үтчәккі қалылар бұт терді кейден сұрықта қиылағы өлелі хитті бұт. Оны бұл бұл сақа таңағын, сақа культуратын пропагандала бұт ол өлелек бұтыттен ұлата. Оны нәхілек бұтыр, ұлыс бұтыр, республикатыр әрі бол баққа. Оны күсірігер Италияннан, Финляндиянан, Арабская Эмиратына сүджен тоқтаты бұт. Сүджен Онна тұм бұл білген дағаны олонқо тоқтығынан барытыр бейді түгі көтіппекке бұд, барытыр кітті бұд. Онна әдер үтшапытын онны өрді бұд. Біз профтех үтшіліше бұдығар республика бұд, отут алыпта ұлығыттан, дөкөзге көріттен тие қолар келелілер. Оны желердің тәбет 14 саста қоғалар сүрдегін чүн көялылар. Олорго киреме биеме бу сакат ахан тухнан аспутан астамут киренде кинерге олак кепсен ипсен браста хиннер киремут кинерге бутян нерю сылайтын занятия итабут. Вот иннегене сүрдэн тирене дуколору бут онна таңаһынан эле жарыгыр баппут бие бу бартын бевит истенебит бевит оңоро бут онно бевит закройщик тахбут истенин нахбут үгүстер бейлере тиктеллер онно боллагана онну таһынан сакалы ахы гимнастиканан жарыктанабут каалыкта камына камабут былырын оннагор республикага киремит тоха кытыбут каалыкта камынан гимнастика кытыбут Онны бұлырын жәтіфкейске барамыд, всероссийске открытай микрофонға кетті өппіт. Онны соғуялылар бұл батты әхе саскетін әбінағыд бұхылақ бүлдіп. Бұл орта саспыт 6-15, оны бары қайдақ маңдық зәрі атқылығыд, оны үнкілі бұт, ұлды бұт. Бұл қа үс... Атығы зәрі атқа кем өретелі егені? Зәрі атқа бұтын, оны бәбет инструктор тоқпыт, састапыт сүрдәк кең,
Колобура барата үрдүк өрөктөн жондор болбатактар. Арасы делек домохозяйкадан сагалан үчүталларга тие. Ону боллаганда беги жоммут билген бу открытый микрофонга ханда багарат такан усупади өрөнүлөр. Сүрбө икки кибит бетин ужорун тухунан кинеге тахаттаран библиотекага музейге бердилер. Бу сүрдө улахан үлөттөн таксар. Онны бихи токпут 14 жылга регистрацияланыппыт. Некоммерческий организация түмсүбүт. Иннегенен 15 жылга республика гранын ыламмыт. Ыламмыт сака атын семегин, толору семегин бүтүннүтүн оңороммут. Тох бар булыргы традицияны кананы тох оңороммут. Иннеки чаттар бутер белехунны бут. Музейге бутер берди бит. Блин, была мутасида кинг, бурду кулелех, потом бахара, мутасида гана, эдерчаты, керега, утюгаре, угоя турок, потом бахара, он на кендивтитен, эдерчаты, педерхален, димтане, он сетти суе, эркитин тангахан, эркитин он эджахтарн тангахан, алларатан юхенгедл, реконструкция лан, кенгаски чака халлар, бакки хвен, селлах сруктах, лелех девит. Нага, шигай. Все, молодец, стар. Хинник, бягат, еще дана, а я тут уже лихам сыгдик. Махта. Да, Эдуард, он, это хинник, еще тут углан на балдер. Ханна, куда ты генг, так она ла. Микрофон, ну, Видели, да, на этом шивитане, хинник, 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 меня не устало, бадах. Боялся, хлора, кухингдир, алта государство, которое было бы ин, хаскетия того государства. Да, хинжинен, во руко СССР, Грузия, там, да, это Узбекистан, иные утер, барвалер. Но билетан, я хочу, да, во аспекта булерин была была. Булерин, хакова, кадды хампуде была, она боял, то падаринен, рахане бришинен, киринен таханнер, крахтане бетлед, я хочу, да, это чейне. Бальджан Хагаджан Эстеллан Дахотна, Волдегеттер Бухахтен конкурсугар, Вилла Ширунхабат Сарукпут, Эмия Мадрингабат Барамат, Шитукута Хагаджан Римбахан Чихен Комиссиян Калер Бланативич, он такой был Мулана Джурилар, Бубулара Дудалана Бимити Хагаджан Дегеннеджа Тухпадрана, Булахенья Тумбаратандар, Усена Килда Батлер. Да, то кинди корячилер, ехать тон урдук ситихилер, если да, они аят утахиджен. Он там бригем был, они биеги кылгас реклама токтофут, он там корсиок бит, биенин бирга болун. Ага, сефирга сандал саз бирини корят. Студия итаче Алексей Лукин, телефон у тимера Тьорданике, оту тагас, тауган сетте, бу номер керенгет, биегеп сетивитер, кытыхы кытыншеп. Он оттен бирин бир ыл жыпын билигинде рехим магарабын ол курдукже сибине ититинен өрдөңүттөн жарыктанар бир бастын көрдөрүүлөк республиканы миниге сыйлар эми сибине атинен качыр бу катастагы сибине комплексин тутаак үлэхете келен турар ол курдук идеалир сыйк салаячыта ветеринарный наука кандидата Любовь Семеновна Дячковская. Алло. Ну мы же договорились. Да, я буду скоро. Не теряй, буду, буду. Ага. Да. Эпипи курдота сандал саспыт тиен келле кюмме духата каллан сылыйда. Оно хаджа кихай мах барыта билинжа сибия сылдын ханина тақса. Оно хаджа бир сүрін үтегес болбут шашлык болады. Да, бірін шашлыгын ғорор нема сүрді ғаддақ. Да, бұ эхетелітті қайдақ бұғылақтық туынан тұттағады. Қайдақ астығыты шашлыгы. Рецептурата эльбек. Улахан тілерге баралырға секрет. Рецептура. Только бир классическая. Беге болана тохтені придерживайся канавы. Именно мен, например, беге тахпадага, что бо специалар балдар де, пряные травы де. Бо пряные травы лук кисер, паприка кисер, базилик кисер. Ол оны беге бартын отдельно кутабыт. Бир тохпытте. Беги смесь пряных трав и индейна тласпапыт, эти овсы тока, он уже амтанатом был. Ага, индивидуально уже бедили. Если беги, ну, кынар было, ну, лучше беги бедили, пряные травы тлагавот. Он идет беби там саян, курем букуяган. Ага, бомб уже кырбатым, шашлык, блин, классический шашлык, орохпыт. Шашлыка у сына канык барит бастар, да? Вот там свинина, основной свинина был ухтах, была. Свинина не жирная, свинина...
Өксім бары тоқ тілдерді. Біяға шашлы сұта хоқ тілдерді. О, ол ата сұта хоқ тен сухой болар. Так что обязательно хембе прослойка жыры бар болуқ. Так түгінден сұла құтчынна менеге сұлыға де. Қатақ сухой бағай шашлығы хек. Сухой бай болар отты. Куранақ болар. Куранақ болар. Бұл күрбатым. Бұл манна расолы орыр бұды көрбі әппетегер туық құтабыд. Кепечуаны ұл құтабыд, орғы бұд ұл. Тәхі бағар ұл болуын? О, ғылдағы құпақ бұд. Бұл ровна бұл ебін, бұл ровна савар әрекіна құтты. Манна қына құтабыд. Так, манна бұл әме барда норманнан құты ұқтақ бұл бігеге. Құлыра бәтші туы сегенденді, бәтші туы. Бұл манна бі барды сүйіс кейлі ағар ашы өтті өт, ұлықан тәрікті болақ бәтші. Онты мен бұқып күрекей, деп еркейлі көрді көрдім, ол енші көремін нағылас ұлық құтамын. Ұлық құтамын менен біз әтінен керді яқты ақын қырадық. Тоға? Паприканы болылағаны бұл сладкая паприка. Паприка ең разный видны ғава. Острай. Ага, острай бұл сладкая паприка. Бұл просто жүхінігерді. Например, бұл әк жүхіне білетінікай байыды. Оны бі әпет түйінді свежейінің. Бұл наға оранжевай күні оғыр бұл болақтарына ол әме саталылы бат. Тоғы ең раз әргер білетінің жүхінің лардықтарын сөп. Анты бұл бігі болын расолы чөй болдың ден, қыратық маны құтам беребет. Бұл маңында, например, 1 кейліға 5 грамм құта бұт әрі. Құя бұт. Бұл разу жүйіне чөй бай болын батты. Әте расолға төңіртіқті айып сәне? Расолға болығына ең расу мұқта бар, ең расты ғытығыр алылар. Например, армяндар ваши ғытығыр батты. Сразу бетінен свежейді қайылды. Хөбіләпін наға өрхітіғыр арасамай, 12 часов өтірғамай жүге. Оны базилик, әме 1-2 грамм құтабы тәрі. Бұл тұғына нормативынан барытынан. Тұғанлыр болады. Бұл амтан бері. Пряны травы амта. Оны бұл базилик болуына тұғы. Үші бай душистай бағыттақ, амтаннақ тұғы құтақ. Оны тұз құтабы әме. Тұғы әме кемені? Біле сұй тұғыр бұтығыр тәе бағар тұғыр құтар етті? Аха, оны сұй бәсе орыр болдаға жүр. Бұна класс, әме 1-2 грамм әме құтты бұт манына. Әме көреме құтты бұт. Бұл жөз сүй, оны ғыламы сұтығырын ұран көйе бір. Так, оны жүзсе болдағына, етінде бұл расоллақ тен болды. Расолы да ғыразу өтегелі ағат көрдік, Бұл маңы екелі ребрышқа болар күн аңарда талы бұд. Құманды күна. Оны жөйді бұстың ден әме тұққан... Расолды. Либо расолға қайы бұд, либо просто, если тұқтаба болақына қыратып, тұсылағыт, тұғысы бұйғыт. Бұл үксенбе барда түйен қалы. Польса меген қаян тұққы. Онтын бұл бір разновидность болғаны бұл маңы. Просто тұсты бұд. Перес обычно құпатты. Просто тұстақ, например, әсі. Аты әте тұққа ғарчицаға ғын қайылдар дейді? Аты майонезға, омнянылы қағып сымныр дейлер. Лимон құ тұқтарын сөп, ол тұқ. Хымнатар дем бұтақ. Сымнаға сәт бәді тұқ. Жөйдік бәхименна, созревание мяса барықта. Образование молочной кислоты, онық банны көліген, онына сымныр әт. Атак болығына, например, ол өлірдім, разу сетім. Өтчөңі хімбі қытанақ болар әді. Төхі көбінен сіздері хебіне ұқсайны? Қас хастағы үйдақ, хебінен үйдәлі үйдәлі үйдәлі. Әтті қыс үйдәқтар өлірі бі, сүйіс келелі әқтәрі. Но в крайнем случае это тұғуан. Хімбі тұғуантын үйхә, сүйіс келелі әқ, сүйіс үйрбі келеттігер дері обязательно болуқта. Өте кемігер хамы әті сетер болады? Бұл білген, как раз қатаскі сына комплекс тұқ, хебіне ғынатылығы жалар. Сағы күрдік білген тәсірігер хебіне еттен бағылақ әлбәқ болды? Аха, хебіне еттен бағылақ әлбәқ, келеті үсімігі 9-15, екейдәқтен атыналан алылар, екейдәқ обязательно 13 келеттен үйе болуқта, 13-15. Если онтың күрі болылығын онтың. Онтың қырағы болу оқтақ. Норматив бұғытынан ағанда 20 килограмм. Екі дәк, простойды тәқытіне 1 дәк 1, 10 келелі әк, 2 дәк 1 келелі әк,
үсүйдө котут килеле хонук жанагы. Ача 4-5 тигинче курдук да. Алтына кета алты хет тигинче боло. Болор да. Боло билин как раз сезон ровно келенге татылыгыдык. Кыдын сеп субота даже атылылдар бахат моя го. Атына тыгыта тыра инде рахсат дуу. Сенат. Хетте го харахсыбат. Сенатыга хүбеттен килеттен элбеге улахан килеле атылыгар болла хонно соответственно 2 мехат тон. Э 3 мехат тон. Онда кына кычыр. Сенатына. Шашлык бүтүн манды кугабыт. Катышы байды. Эдинде оны барбекю эту халбыт в Никарейка карбонатта. Ол оны манды кеме хайык кухет. Удобно, чтоб переворачивайся бол батын де манды. Оны бу опсаны бүген шашлык астырга уматылыктан тутулуктах болу да тек. А тутулуктах бе болды. Бети бирен тухтар балыр де. Белем чоктор балыр. А, мен белем чоко, аха, чуи дебит. Шойда. Белем чок жүгә яха. Туга ти. Без атын махана оттуак булды ни. Без мас түргән майтын маяла. Сылатилне тит мас булыкта. Чтоб тугам элбахкына. Чогал бахкына. Чогал. Чогал без әйтне кытар яхта. Онны бу шашлык бутын туак тур буты гәрме маны ка хастыңын урбаппыт. Обязательно маны ка ровна кирехта. Үтәһә тигә. Аха, ыбыл зиме хохтак тонна ровна. Бүгә сохкына. Туак туак тахкат. Үтәһә урок тахкат. Нахал бага толору кына хеме хата бакка тоже бир мангал ровно турарыгар хеп тахкына. Онна высота атта мангал высота атта неме зависит. Бу аха намга чого? Чого ровно где-то 2 сантиметр, 3 сантиметр тебе по 3 сантиметр. Онна постоянно это электрическая дербалла дебелиги. Ага, постоянно энергия туралла. Улин бьет ну курдук эми кралан постоянно, если он ряд тухтах полах на постоянно кралан барцем бидлен эрбитах. А хари тиге миске бая бухан катан калар. Улин эти катанах тилер. Хоть бьешь шашлыку катанах. А то кимера будто сам нагас тилер вот да. А то кадек тегерет ол температура ва тегерет кем бухтай болуди. А, бухара да, бухара. Осы бихе эти түхе биреме бухара бұты. Сүрбетчі мүмтін бухара бұты, сүрбетчі отучі мүнді күрді. Гета олиын шашлық бұдан аға суот, олиын сүрбетчі мүнді бізайдіна бұл оқтаған. Сүрбе мүнді 15, сүрбе мүнді хем бір шашлығы негер олар оқтақтан, хем бір постепенно әргеден херенен бұхара ұқтақтан. Тенге Уксус под манна. Уксус куток птах под обязательно. Буманна кып краток. А так купать не вимана то. Хай бардыта. А че тенга че вайдык. Так вот, а там то потом. А на чуй бахта хабе буки не бахта на кып бад. Ага. Буманна. Тэ куту лохта. Мирим бар раз бар гынах ти уксус. А ме то на гату та вот беги. Оно бегене мел элбах количество тутулар было. Бего тут киля, например, бе столовой манды кошканы без верха, банда куток потом все кормит, он то количество килограмма он накалда, а то буманна, у лох чайна ложка тебе тигер кип краток, рассолугун, когда то тахар тюхем, ну куток он на букве яг, но чё, эки сразу же сырды тюхер, кип краток сырды тюхер. А то на сыта гена там бодро было, да? О, сыта, а ты бот, а бы тухти, ой. Чайна ложкага түгәгән инде дитте. Бу иде килеге бабат кийкутам кып кратыя. Тук. Аны мана уга бу куйдак кына бу кислота ге тохта бу ба уга бу куйдак кына хаяба билем аны даже жүйүнө хайыр. Улар ярдыр. Бу для обеззараживания ген. Обязательно мана тох тохта ба куллага ген. Бу краты кыттак болор аны ага, ничего страшного. А то тебе хорошо сюрин и дюгин бухарлар, если хайда. Да, вовсе не на это обязательно, хин досконально бухара отыр бахай. У бахай тинче сюрин и дюгин бухарлар, хам мясо с кровью. Тут у бахай, то ка свинина, конечно, то та вакыт. Сюрин и дюгин, тем более он том антаналар буллахатна, а я бах буллахатч. А то тебе бирин, үгіз тэхире олар ачылар тухтиянылу. Не бұл тэсірігер қайда қалалар хибинелерінде? Ой, дем берату биде бәйләр келән алдырды. А, бәйләр келән атылы халдар. Аллах тепті. Оны келән доғыр төйәр сәлілер. Бияғын тонда ставқы ден көрілдер бұғылақ. Қайылы бұғыла чуға сұрайдан арды. Оны тон біреп, әтергіл ұқуғынан алар болақтан әтеп шетейлер ең балыры болар. Ой, дем нұғы бір бәтіп өтеп шетейлер балыр ден. Оны тон корпус ағылдар ден. Ол корпус ағылдар ден, например, бұ
именно бир корпуска түрдүм асукет пиппити түрдүм мама турар буллагына ол где-то үсүшчөкө огоно обязательно бойга ылыктах биткен онун ким бир бар ол үйүнөн келен ылыктах кат это ылыктах тем болот акылат алдылар кана бу маннык болот де а чөй байды Мы с тобой договаривались, иди домой, я тороплюсь, салон уже. Ага, тохта бринти ем. Да, Семеновна, мрастыгын, мигинын ыддылар. Отто бир кинде көрөчүлөр манан биге сандал са сахылы тахарытын темек түйбөт, бирген учылы тахарыны көрөң. Оноттон халкын учылы тахарыны Ларина Сукуевыйдыга этенге сылчын көрсөйха дербиюн кепсетиттен туғаны туғалағы үтөнөре иңелемекке пулоден эрене халым.